Bore da, mae'n 11 o gloch ar dydd Sul a dewch gyda fi i fynd i'r Eisteddfod Genedlaethol. Dwi'n ar y faes, dydy'r tywydd ddim yn braf o gwbl, ond ni'n dechrau gyda'r seremoni yn y pafiliwn i gweld Gwyl yn cael ei yrtho i'r orsedd. Gyflwynodd Gwilym Morgan Caerdydd. Yn Illyn, medal y dysgwyr, 4 yn 25 oed, yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd 2023. Mae'r haul wedi dod mas, felly dwi'n mynd am wneud bach o siopar a mwynhau'r tawydd. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie. Two hours later. Diwrnod 1 wedi orffen, felly hwyl fawr i'r Eisteddfod Gen am y tro cyntaf. Gweld chi gyd yfory. 6.5 hours later. La boo-boo! Nes i ffeindio'r Isabella. Hi! Be ti'n neud wythnos yma? Fi'n perfformio gyda Theatr Cymru nos heno, nos Mercher a nos Iau, ac wedyn dwi'n perfformio gyda Arad Goch dydd Gwener. Woohoo! Dewch i weld! Fel na, mae amser fi wedi bod i'r diwedd yn yr Eisteddfod am 2025. Blwyddyn nesaf, dwi'n carafanio, dwi'n campo, dwi'n neud rhywbeth i aros, i gweld popeth, achos nes i cael amser just anhygoel. Dyma'r vlog fi over and out.